Kơkuh kơ jih jang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ ƀing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anai jih pul ah, hrơi anai jing dua ayŏng adơi čang hưn dah ñu pia msĕ si hơdră phiăn dŏ tuyên ngôn quốc tế nhân quyền các dân tộc bản địa. Snăn, drơi ƀuh tơ anai jing si ngă, arăng lač leh dŏ hơdră phiăn mnuih pô lăn, tơ msĕ. Snăn yơh, ñu mâo leh, ñu mâo tuyên ngôn leh, quốc tế arăng công nhận, arăng tŭ ư, jing mdê ƀơi lăn, mdê ƀơi djuai ana, mdê ƀơi anôk, mdê ƀơi djuai ana, msĕ snăn arăng ƀu mâo ngă, msĕ si tui si Yuăn dih ôh. Hlơi pô anôk anăn, tơ hmâo msĕ lăn dap ngư čang anăn jing anôk Êđê drơi. Anôk Êga drơi, anôk Jrai, anôk Mnông, anôk Mnat, anôk Kho. Djuai anăn yơh, pô anăn yơh mâo quyền. Ƀing Yuăn dih mâo mâo ôh, nao dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih. Hrê dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội truh ti ala dap ngư čang. Dưm luật ñu. Hrê biêng hĭ sang drơi, biêng hĭ pưk drơi, hrê mă krư̆ hĭ drơi. Anăn ñu mâo mâo găl ôh. Snăn tơ anai, hmei dua ayŏng adơi. Ñu pia hmei čang yăl dliê kơ klei ñu pia tuyên ngôn quốc tế nhân quyền dŏ người bản địa. Snăn yơh, ñu lač tơ anai tuyên ngôn Liên Hiệp Quốc về quyền các dân tộc bản địa. Anăn, snăn, ti gŭ ñu lač mơh. Tuyên ngôn trên đã được Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc thông qua vào ngày 13 tháng 9 năm 2007. Tơ msĕ. Snăn, jih jang klei anăn, djŏ mrâo anai ôh. Arăng hưn thâo kơ jih jang ala čar thŏng thâo kơ klei ñu pia hơdră phiăn kơbŭt čar gŭm kơ mnuih pô lăn. Msĕ snăn. Ƀiădah bi kơ drơi, drơi dưi thâo mơ̆, drơi dưi ƀuh mơ̆, mâo mâo ôh. Snăn yơh jing Yuăn klin dăp jih. Ƀiădah mơ̆ng anôk drơi lŏ thâo, mơ̆ng anôk drơi lŏ ƀuh anai lĕ, mơ̆ng klei mtuh phao hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Djŏ mơ̆ tơ msĕ. Snăn kơ klei mtuh phao anai, dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh ñu pia gửi thông điệp cho thế giới biết đến, leh anăn aduôn ai lač yơh, ih bi mpŭ kơ ñu mnuih pô lăn. Si ngă. Leh mtuh phao. Ya ngă, klei drơi kwưh akâo, klei drơi ur krao, 201, 204, 208, 2012. Mâo lŏ mâo hiệu lực ôh, ƀuh yơh. Snăn yơh, truh hruê, drơi ƀuh msĕ si hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 mtuh. Snăn yơh, ñu hing yơh, ñu hmư̆ yơh. Snăn, anăn ñu lŏ lač mơ̆ ti gŭ anai. Tổng cộng gồm 46 điều, trong đó có ba điều rất quan trọng, đó là các điều 3, 4, 5. Dưới đây, điều 3, các dân tộc bản địa có quyền tự quyết, trên tinh thần đó, họ có quyền tự do quyết định tình trạng chính trị và tự do mưu cầu phát triển và kinh tế xã hội và văn hóa. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang kơ klei anăn si ngă, drơi ti lăn drơi, drơi ya dŏ drơi čang ngă, drơi ngă msĕ si pưk hma hĕ, drơi ngă pưk sang hĕ, drơi ngă ya dŏ čang pla yơh, jing ñu pia dŏ mưu cầu hạnh phúc drơi. Ih ƀuh yơh, snăn drơi mâo quyền quyết. Snăn, jih jang klei anăn drơi mâo mâo huĭ ôh, ƀiădah si Yuăn ngă kơ drơi. Mă luật yang hê hô. Čăm hĕ sang drơi, mâo dưi mdơ̆ng ôh, djŏ yơh. Mă luật yang hê hô, čuk hĕ sang drơi. Anôk anai mâo dưi ôh, snăn yơh. Ñu mâo mâo klei phiăn ôh snăn. Ñu mâo mâo djŏ ôh, ñu mâo mâo klei găl ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drơi ƀuh, hơdră Yuăn klin dôk bi răm, hơdră Yuăn klin dôk bi rai, hơdră Yuăn klin dôk plah mă lăn ala djuh drơi dôk bi mdjiê drơi. Snăn ñu lŏ lač. Si ngă, klei anăn drơi ƀuh ñu ktư̆ juă yơh. Snăn ti gŭ anai jing điều 4. Các dân tộc bản địa trong khi thực hiện quyền tự quyết đó, có quyền tự trị hoặc tự điều hành nhà nước trong những vấn đề quan hệ nội bộ và địa phương, cũng như các phương thức và hình thức tài trợ cho các hoạt động tự trị của mình. Ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh, jih jang klei anăn jing ñu pia quyền tự quyết dân tộc bản địa. Si ngă, anăn jing drơi khuăl êngiê jăn tự trị, ƀuh yơh. Drơi mâo mâo liên quan hŏng pô anai pô adih ôh. Djuai ana drơi pô, dlăng drơi pô. Ƀiădah bi Yuăn klin si ngă, mâo mâo ôh. Hrê dôk mbĭt hŏng drơi, hrê bi răm drơi, hrê bi mdjiê drơi. Msĕ snăn, snăn drơi ƀuh, mâo mâo klei găl ôh, mâo mâo klei djŏ ôh, msĕ snăn. Anăn jing điều 4. Điều 5, các dân tộc bản địa có quyền duy trì và củng cố các thiết chế đặc biệt của họ về chính trị, pháp lý, kinh tế, xã hội và văn hóa, đồng thời bảo lưu quyền tham gia đầy đủ nếu họ muốn vào đời sống chính trị, kinh tế, xã hội và văn hóa quốc gia. Ih ƀuh yơh. Snăn, jih jang, si ngă drei ƀuh tơ anai, ñu lač tơ anai, duy trì và củng cố các thiết chế đặc biệt của họ về chính trị, pháp lý, kinh tế và xã hội văn hóa, đồng thời bảo lưu quyền tham gia đầy đủ nếu họ muốn vào đời sống chính trị, kinh tế, xã hội và văn hóa của quốc gia. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, arăng amâo kăm ghă ôh. Hlei pô čiăng tham gia, hlei pô amâo čiăng, amâodah si ngă bruă anăn. Snăn yơh, ñu mâo klei dưi thêm thê. Ih ƀuh yơh, ñu mâo klei găl. Amâo ép buộc ôh. Snăn yơh, ƀơi Yuăn dê si ngă. Drei ƀuh, amâo mâo djŏ ôh. Snăn yơh, Yuăn ktư̆ juă, Yuăn ngă jhat ƀai, Yuăn plah mă lăn ala, yua drei Yuăn bi mdjiê, lăn ala drei Yuăn mă. Msĕ snăn, ih ƀuh, tui si ƀuh, ñu găl mơ̆ tơi, hŏng điều anei, hŏng luật anei. Tui hlei kơ ƀuh anăn, ñu amâo găl ôh. Kơnuk kơna ñu dưm dăp mă hlăm luật ñu đôč. Msĕ ñu luật quốc tế ñu pia nhân quyền, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Ƀiă ñu lač tơ̆n bình đẳng trước pháp luật có nghĩa là pháp luật ñu brei. Mơ̆ng ñu brei tŭ ư kơ ñu brei. Drei đăo jing anăn đăo mă jăn amâo dưi ôh. Tơm ñu pia tự do, ñu pia anăn lập hội anei, tự do ñu mă đi lại anei, tự do ngôn luận amâo mâo ôh. Ƀiădah hlăm anăn ñu tŭ ư leh. Anăn ñu lač sĭt ñu čih hlăm sa ñu đào tạo 21.118 vị mục sư. Ñu đi truyền đạo vùng sâu vùng xa ñu bắt buộc phải tín đạo ñu lač. Không được bắt buộc. Lĕ thứ hai nữa là ñu lač anăn sĭt si ră pia anăn. Ñu lač không được thờ phượng Chúa trên hết mà thờ Đảng trên hết. Snăn klei anăn ñu amâo djŏ ôh, ayŏng amai adei. Leh anăn tui si hră drei ƀuh anăn kơnuk kơna Yuăn anei ñu sáp nhập lăn ala drei. Mơ̆ng thŭn tơm 45, 54 tơ leh. Truh kơ anei. Leh anăn hlăm anăn ñu tuyên bố kơ klei ñu êngiê hlăm klei blah ngă ñu pơdjai anak Đêga, anak Ƀet Wa drei anăn. Ngày 30 tháng 4 năm 1975. Mă mơ̆ng anei si ngă. Drei jing hlŭn ñu, ñu mă lĕ drei hlŭn. Ñu lač ti ƀuôn sang ñu, ñu lač klei ñu tâm lý, ñu dùng tâm lý. Tâm lý, hgăm, mnêč. Mnêč. Ƀiădah lăn ala drei jih ñu mă. Leh anei ƀrư̆ anei si ngă ñu rah mă anăn dân tộc ñu pia anăn kinh tế mới anăn anei. Ñu đa anăn kinh tế lĕ sĭt si ƀơ mơ̆ng mdrak kăn tuh, đư lăn ƀơi ia kơpăn anăn mă jih mlĕt kơ Yuăn, amâo mâo lăn ôh. Drei ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lăn, Yuăn brei thu hẹp, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ hrŏ lăn, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jih lăn. Snăn yơh. Klei anei ƀuôn sang drei amâo tŭ ư ôh. Yua anăn yơh mơ̆ng brei mdih mâo klei kơđŏh pơphao kơtuang hruê 11 mlan 6. Čiăng brei kơnuk kơna cộng sản thâo, anak Đêga mei amâo mâo tŭ ư ôh kơ klei ñu tŭ juă ngă sat. Ƀiădah mrô anei mâo hĕ hră msĕ si Y Duen, Y Mut dih. Y Mut čih mơit. Ñu srăng ñu pia anăn lực lượng gìn giữ hòa bình. Srăng kŏ mjing anak Đêga drei. Ƀiădah hlăm anăn ñu brei anăn Yuăn rút khỏi tuyến 17, vị tuyến 17. Ƀơi wĭt čih Hà Nội. Tơ ƀu brei ôh anăn ñu srăng mâo klei truh bi blah prŏng yơh. Snăn ƀuôn sang drei anăn klei mei hưn dah anei čiăng brei ƀuôn sang drei anăn mâo klei knang. Čiăng ƀuôn sang drei dlăng hlăm klei hdĭp Yuăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ñu ngă kpĭ piăt drei. Hlăm kđeh wăt kơ kinh tế Yuăn pia ka thể xác lăn ñu pia thể chất. Snăn kâo ƀuh. Snăn drei ƀuh leh. Jih jang êlan drei hdĭp hŏng Yuăn klin sa klei ktư̆ juă, sa klei luar, sa klei bi mdjiê drei yơh. Ƀiădah jih kơ klei ñu ktư̆ juă, jih kơ klei luar, jih kơ klei bi mdjiê ñu ngă kơ drei. Sĭt drei ƀuh hruê anei, jing jih êlan leh mơ̆ ñu djŏ mơh. Arăng nao hŏng hdră bhiăn ñu pia luật quốc tế, arăng cấm vận leh jing. Snăn drei ƀuh ñu pia dŏ kơ klei ñu čhĭ adei Siu Suôn arăng dưm ñu luật CPC. Leh anăn theo dõi quan tâm đặc biệt. Mrâo anei arăng lŏ ñăk dơ̆ng mơh jing kơ yua kơ anei blang ăt lŏ mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, đa đa truh kơ hàng hóa ñu xuất khẩu anăn pơ Mi dih. Arăng ngưng jih yơh. Arăng ngưng leh. Xuất khẩu pơ sang dŏ Anh Quốc dih, dŏ Liên minh châu Âu dih, mdei leh mơh. Snăn drei ƀuh hoàn toàn arăng cấm vận leh jing. Ƀu leh kơ gŭ ti cấm vận snăn kâo ƀuh msĕ si ti čar Nga. Leh arăng cấm vận anăn. Prăng cấm vận ñu, leh anăn Anh, Đức, leh anăn Hà Lan. Snăn pă boh čar. Pă boh čar anei kơ yua ñu blah Ukraine ƀuh yơh. Arăng cấm vận ñu. Blah dŏ Krym anăn, ñu mă Krym, sáp nhập Krym, arăng brei ñu mdei. Ƀiădah ñu amâo mdei ñu lŏ blah dơ̆ng mơh. Snăn yơh, jih jang arăng đóng băng tài sản ñu, Mi đóng băng. 700 tỷ Mi mă kơ Mi. Jing tái thiết Ukraine. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh kơ klei blah anei amâo djŏ ai mang ôh. Tơdah ñu amâo mâo mdei, amâo mâo anăn ôh, arăng srăng yua hŏng klei ñu pia đóng băng tài sản ñu, leh anăn cấm vận ñu, anei, ñu phiơr mă knŏng jăn čar ñu đôč, ñu amâo lŏ mâo čar nao ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Si ngă drei ƀuh yơh. Kơ klei cấm vận, ka cấm vận ôh, ñu pia kinh tế đi lên chính trị đi xuống, kinh tế đi xuống chính trị đi lên. Drei ƀuh leh, msĕ si dŏ thŭn 2001 anei. Cà phê lĕ dơ̆ng mơ̆ng năm 94, 95, 50.000 1 ký, 55.000 1 ký. Sa tạ cà phê ñu hmâo 5,5 triệu, 5,5 triệu lĕ ñu truh 1 cây 5 phân mah. Yua lĕ anŭn kơ prăk đĭ. Ƀiădah truh năm 2001 si ngă, cà phê chỉ có 4.000. 4.000 lĕ ia xăng kăn tloh, ia apui kăn tloh. Phă hơjih đang phê ƀuh yơh. Anŭn ñu pia kinh tế đi lên, chính trị đi xuống. Hao tuč, djŏ mơtam yơh dŏ ñu laĭ. Si ngă drơi ƀuh, ih Đêga drơi biểu tình mùng 3 tháng 2 bắt đầu cà phê trŭn ih noh. Ih ƀuh yơh. Chính trị ih đĭ hrĕ, lĕ kinh tế ih ñu srăng giảm xuống, sụt xuống yơh, ñu srăng tui jing. Snăn mơ̆ Yuan anai hrơi anai. Ih hlâo leh anăn ih dai Yuan klin arăng cấm vận. Djăp các mặt hàng ñu. Ñu đổ vô sông vô biển jih. Leh klei hlơr yơh srăng hrĕ, drơi kăp lăng. Kơ yua ñu ngă ñu báo động ih hlâo leh klei hlơr. Hlơr hrơi 11 mlan 6 drơi ƀuh leh, tơm snăn, tơm snăn. Snăn, tơ anai, mông jih leh, hlâo mơjưh mơdai dua ayŏng adơi, bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭm sa blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ sa blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Hai, drơi ayŏng kơ hiam, đŭng hai.